Bi, Ayo, ayo. Buruan dong. Tuh udah kondang. Ya, dah, Ini musuh dah. depan nih. Mulai, mulai, buruan, buruan. Nah, Dah, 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 tembak, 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 tembak. Tembak, Dok. Ini musuh kena kata tuh. Di mana? Satu depan. Oh, depan, depan. Gue tembak, Dok. Udah mati, Dok, udah mati, Dok. Iya. Buruan, Dok. Ya pakai tenaga gua habis, Bi. Makanya, apa jangan kentang. Duit lo ada berapa udah bakal beli pulsa, Dok? Nggak tahu dah. Coba kita lihat dulu. Ribet amat sih. Iya. Ada 16.000, Bi. Udah, ayo kita jalan aja dah. Ayo. Lu ngapa, Tong? Lu di mana sih? Pisang, Rohan. Iya, ntar dibeli. Nih, lah kenapa itu? Tangkap segala. Bangun, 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 bangun. Ah, ngambek aja gede-gedein ngambek. Ah. Hari Be, emang Babe mau ngajak gua kemana sih, Be, sebenarnya? Udah, lu diem-diem aja. Gue pengen ngajak lu ke rumah Cang lu. Mau ngapain emangnya, Be? Udah lu ntar lu tahu, udah diem aja yuk. Udah lu diem-diem aja. Ah, Udah, yuk, Be. banyak Nih, ah, sus. Aduh. Ini katanya si adek gua mau datang ini hari kemari. Lama banget gua tungguin. Dengar-dengar mah kata siang cuma datang. Datang kayaknya udah lama nih kagak datang nih ponakan gua juga. Gua pengen tahu bagaimana ponakan gua itu. Aduh, Angga, lama amat sih lu gua punya saudara. Ah, Tok, Cang lu tuh, Tok. Lah iya itu bencang. Yuk, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, lu enggak. Saya lagi rautin aja nih. Lah kebenaran ini lu. Nih, cari Dari- kelip. Yo, ini anak lu, Kak. Iya nih. Waduh. Duduk, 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 duduk. Ini duduk, duduk, duduk. Oh iya, Cang, ngomong-ngomong ini kampung apa, Cang? Baik-baik onde-onde ini, Cang. Waduh, ini kalau lu mau tahu nih Encang kampung Betawi. Ah, lu gimana sih, Angga? Dia dari dijelasin susah banget, Cang. Dia nih, saya mau ajak kemari nih, dia biar melihat budaya-budaya Betawi kita Nah, nih, Cang. makanya gua mau kasih tahu sama lu. Lu kebanyakan tinggal di kota sih. Iya ini. Akhirnya gimana kampung sih, Babe, sendiri nggak sampai tahu, eh. lupain. Nih begini, nih. Pokoknya Encang lu nih ya. Encang lu dari zaman dulu udah ngerapiin nih, bikin kerajinan yang namanya ondel-ondel. Kesenian Betawi. Duduk dulu lah, duduk dulu dah. Duduk, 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 duduk. Rempong banget nih. Aduh, udah lama kagak ketemu nih sama adek gua. Waduh. Dulu, ini gimana kabarnya di kota? Di kota sini lagi peceklik, Ini panas banget. Encang lu denger-denger, itu di kota mudah-mudahan ya kesenian Betawi kita Iya, itu semakin maju. Mudah-mudahan semakin terkenal nih Amin. di mancanegara. Amin. Maupun di manca dunia punya lain. Amin. Nah, ini gua mau tanya lo Angga, maksud tujuan lu dari kota datang kemari mau ngapain maksud lu? Gini, Cang, saya sebenarnya kemari nih saya mau nitipin si Boto nih, Cang. Ah, si Boto lu mau titip Iya. sama gue. Iya, saya mau nitipin si Boto nih, kali aja dia ada kerajin-kerajinan sini apa bikin ondel-ondel. Aduh, gimana sih, Be? Kan Boto nggak biasa, Be, kayak gini, Udah, Be. lu tenang aja Kan nanti. Boto biasa di kota, Be. Nah. Nongkrong-nongkrong gitu, Be, di kafe. Ya. Nggak bener kalau nongkrong-nongkrong. Yang penting lu kesini, udah diajarin sama Encang lu, kerajinan ondel-ondel, budaya Betawi, lestarikan. Be, lu udah ngejelasin, pokoknya lu jangan ngeninggalin kesenian Betawi. Tuh, toh. Bener, toh. Tapi kan Boto biasa tinggal di kota, Be. Udah jangan tinggal di kota dulu. Intinya lu belajar dulu sini sama Encang lu. Ya, udah Babe mau pamit dulu mau pulang ya. Udah. Gimana sih, Be? Masa Boto dia tinggal di sini? Udah nggak apa-apa, yang penting lu belajar di sini ya. Aduh, Be, nggak mau, Be. Masa Boto main sama ondel-ondel? Udah lu beneran tinggal aja mencang udah. Pokoknya Udah, lu udah, tahu udah. nih kesenian Betawi ntar Encang ngajarin. Aduh, ale emang pos parah deh, pos bukan Maharani kalau kayak gini. Gua boleh lemong-lemongan. Udah lu belajar di sini, dididik sama Encang lu, Lu ya. dengerin tuh kata babe lu tuh. Duh, ya deh, ya deh. Ah, udah Babe pamit. Oh, jadi lu mau pergi juga lagi? Pamit nih? dulu ah. Oh iya deh. Hati-hati lu jaga di jalan ya. Nitip ya. Oh iya. Foto ya. Udah Ah, tuh, pokoknya ntar anak lu gua urusin, lu Ya. tenang aja ya. Siap, dah. Babe. Bikin, bikin dia lempeng dah. Iya siap. Ngadi-ngadi banget nih, Babe. Assalamualaikum, Bang. Salam, Be. Hati. Ya. Nih, pokoknya gua kagak mau tahu ya nih. Encang lu mau ajarin lu Ini cara apaan, bikin Cang? ondel-ondel. Ini bambu, boto. Lah lu kelamaan tinggal di kota sih. Aduh, alemong, Boto nggak tahu nih, Cang. Gimana nih, Cang? Nih, ntar Encang ngajarin nih. Aduh. Emang terbang Nih, ini. Ajaran yang pertama kali dasar nih, Cang udah ajarin bagaimana cara ngeraut nih. Bambu ini harus raut. Gimana, Cang, cara ngerautnya? Masya Allah. Nih, Cang ajarin begini nih. Tuh, tuh. Nih, tuh. Ini lo rautin nih, nih bambunya nih. Lu tahu nggak nih bambunya nih? Ini bambu tali nih, Encang petik dari kebun Encang sendiri yang di belakang kampung nih. Oh, begini, Cang. Terus ini butuh raut nih, Cang. Rautin, rautin. Ini pertama nih, ajaran dasar pertama kali nih Encang ajarin sama lo nih. Itu kacamata, ya Allah. Kacamata taruh dulu. Lu gimana mau kelihatan itu? Jadi cari, terlepas. Tuh. Kayak gini, Cang, cara Nah, ngerautnya, iya Cang. kayak gitu. Masya Allah. Lu lemot amat sih megang begitu lu. Kenapa, Cang? Lah, emang lu kagak bisa gesitan dikit itu gayanya begitu. Lah, dengkulin lu, lihat dengkul jengkol lu, jengkol. Kalau kagak ada lu hilang. Terus gimana, Cang, begini? Lah, kalau jengkol ini kebun Encang sih enak gua makan lah, kalau jengkol lu gimana? Terus gini, Cang. Waduh, kapan jadinya ondel-ondel gua nih kalau begini mah? Aduh, ya gua kagak ngerti, Cang, Udah, gimana nih, ntar Cang, prosesnya. Nih, proses yang pertama perautan bambu, ntar lu diajarin tuh sama anak buah Encang tuh ntar. Pokoknya ntar lu tunggu aja, ntar dikit lagi datang, Cang. Dikit lagi orang yang datang. Ya udah, nih kalau kayak gitu, Cang, kita Tunggu tunggu lu, aja ntar lah. orangnya. Lemot banget punya ponakan, gimana dasarnya mau bisa? Duh, ntar lu tunggu nih. Anak buah Encang ntar aja datang ntar. Oke, Cang, kita tunggu deh orangnya. Lah, ini bocah ngapain lagi nangis mulu ah? Ribet dah. Kenapa? Ondel-ondelnya. Ondel-ondelnya Ini apa ini ondel-ondel? Ini apa ini? Lah, bagaimana ceritanya? Masa gua dipakai ondel sih? Ininya bergerak. Pengen gerak. Wah, pengen gerak. Bang, gimana nih? Mau gerak anak saya. Gerak, biar ondel. Aduh, alemong. Aduh, ondel nih gue. Aduh, aduh, aduh. Lihat nih gerak nih. Aduh, alemong, aduh. Aduh, aduh. Aduh, alemong. Lu jangan malu-maluin, pokoknya lu jual di dagangan ini. Oke, Encang lu nih. Seneng di bocah jadinya ini. Itu ondel-ondel itu. Yang itu yang mantep itu. ondel-ondel. Mana yang lucu? Mana yang lucu? Ini lucu. Iya. Lu pasti demen nih, Tong, yang ini Ini mau nih. yang beli nih. Hah? Ini mau lucu. Lucu apa di dalam, di dalamnya lucu? Botok, lu jangan sampai malu-maluin. Coba lu kuatin tuh gaya-gaya lu tuh. Supaya lu Nah, temenin oh. ondel-ondel. Lihat tuh. Yuk, lu foto lihat tuh. Oh, oh, nah, ini saya. Cang, Cang, gimana sih, Cang? Cang, Cang, Waduh, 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 wah, pusing banget. Aduh, aduh. Alemong, Cang. Pusing pal gotong, Cang. Gimana sih, Cang? Jatuh sih, Cang. Mampus lu, jangan malu-maluin gua. Masukin. Kesian nih Apa orangnya. yang tadi? Lagi. Lagi tambah aja lu udah kayak main warnet. Ada ah. Aduh, masih lu. Nah, tuh, Tong, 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 Tong. Tuh, nah, lu lihat kan? Nah, dia langsung bisa joget kan? Asik. Tuh. Lihat tuh, lihat tuh. Yang punya yang bagus tuh, ada ondel tuh. Aduh, bocah yang paling buat gue. Aduh. Aduh, alemong deh. Makan juga tuh. Nah. Punya ondel-ondel. Sandip punya ondel-ondel, beli ya. Nah. Iya. Cang, Cang. Cang, berat, Cang, ngomong. Cang, Cang, Cang. Aduh. Apa sih jatuh lagi? Aduh, alemong. Lemes, Cang, aja, Cang, kalau kayak gini, Cang. Aduh, alemong, alemong. Aduh, aduh. Aduh, Cang. Udah ya, Tong, udah cukup kan, Tong. Udah Beli gimana, yang ini, Tong? beli yang ini, bukan Ini, Udah. yang ini. Udah, oke, Tong, aduh. Alemong deh, ah. Ngap gue. Bener-bener lu ya, Tong. Aduh, aduh, sakit aja bocah. Lah, kalau udah gede kopites tuh.